Fasìn un zûc. Us plasaressial fâ part di une orchestre come i protagoniscj de storie Dariute e il lôf? Provait a ricognossi i struments e i protagoniscj che o vin viodût e sintût. Cuâl isal il strument che al rapresente Daria? Il strument che al rapresente Daria al è il violin. Brâfs! Cuâl isal il strument che al rapresente l'ucelut? Al è il flaut! Ce maravee! Bravonons! E cumò disêtmi cui che al è rapresentât dal clarinet. Propit cussì, al è Vigji! E par ultin il lôf, che al è rapresentât dal... Cuar! Brâfs! Jo mi sint delicade e dolce come il strument che o suni, o ben il flaut traviers. E vualtris, vêso un strument che us rapresente, o un strument che o volaressis sunâ, o che za o sunais?